Oneqhenqa uyaphiliswa. Ke kaloku akuhle entabeni apho walandelwa ngabantu abaninzi. Nanko kusiza oneqhenqa waqubunda kuye esithi, "Nkosi, ukuba uyathanda unako ukundihlambulula." Wasolula isandla uYesu wamchukumisa esithi, "Ndiyathanda, hlambuluka." Lahlambuluka kwa oko iqhenqa lakhe. Athi uYesu kuye, "Lumka, ungaxeleli bani. Hamba uye kuzibonisa kumbingeleli, usondeze umnikelo awamisa wona uMoses, ube bubungqina kubo." Ukuphiliswa kwesicaka somthethelikhulu. Ke kaloku akubona ukuba uYesu ungene eKhaphenawum, kweza kuye umthethelikhulu embongoza esithi, "Nkosi, isicaka sam silele ngendlu, sinedumbe, sithuthunjelwa ngokoyikekayo." Athi uYesu kuye, "Ndoza ndisiphilise mna." Waphendula umthethelikhulu wathi, "Nkosi, andikulingene ukuba ude ungene phantsi kophahla lwam. Thetha ilizwi lodwa, sophiliswa isicaka sam, kuba nam ndingumntu ophantsi kwegunya labanye. Ndinamasoldathi phantsi kwam, ndithi kweli, yiya liye, kweliya, yiza lize. Kwisicaka sam, yenza oku, sikwenze." Evile ke uYesu wamangaliswa, wathi kwabalandelayo, "Inene ndithi kuni, andifumananga lukholo lungaka nakwaSirayeli. Ndithi ke kuni, baninzi abaya kufika bevela empumalanga nasentshonalanga, bangqengqe ndawonye noAbraham, noIsake, noYakobi, ebukumkanini bamazulu. Kodwa bona abantwana bokukumkani baya kukhutshelwa emnyameni ongaphandle, khona apho kuya kubakho ukulila nokutshixiza kwamazinyo." Waza wathi uYesu kumthethelikhulu, "Hamba ke, makwenzeke kuwe ngokokholwa lwakho." Saphiliswa kwangalo elo lixa isicaka sakhe. Umkhwekazi kaPetros nabanye abaninzi bayaphiliswa. Ke kaloku uYesu wangena endlwini kaPetros, wabona umkhwekazi wakhe elele esifa yicesane, waze wachukumisa isandla sakhe, yamyeka icesina. Wavuka ke wabalungiselela. Uthe ke kwakuhlwa kwaziswa kuye into eninzi yabaphethwe zidemoni, wabakhupha omoya abo ngelizwi, wathi nabo bonke abafayo wabaphilisa, ukuze kuzaliseke okwathethwayo ngoIsaya umprofeti esithi, "Yena ngokwakhe wabuthabatha ubulwele bethu, wazithwala izifo zethu." Ukulandela kukaYesu. Uthe ke uYesu akubona abantu abaninzi bemphahlile, wathi makumkiwe kuyiwe ngaphesheya. Kweza mbhali uthile, wathi kuye, "Mfundisi, ndiya kukulandela apho ungaya khona." Athi uYesu kuye, "Iimpungutye zinemingxuma, neentaka zezulu zineendawo zokuhlala, yena uNyana womntu akanandawo apha angalalisa khona intloko." Uthe ke omnye wabafundi bakhe kuye, "Nkosi, ndivumele ndiyokungcwaba ubawo kuqala." Wathi ke uYesu kuye, "Landela mna." Bayeka abafileyo bangcwabe abafileyo babo. Ukuzoliswa koqhwithela. Engenile ke emkhombeni, bamlandela abafundi bakhe. Kwasuka kwabakho uqhwithela olukhulu elwandle, ngokokude umkhombe ugutyungelwe ngamaza, waye ke yena elele ubuthongo. Beza abafundi bakhe bamvusa, besithi, "Nkosi, sisindise, satshabalala." Athi kubo, "Yini na ukuba nibe ngamagwala, bantu ndini balukholo luncinane?" Waza wavuka, wayikhalimela imimoya nolwandle, kwabakho ukuzola okukhulu. Bangabangaliswa ke abantu abo, besithi, "Ngumntu mni nalo le nto alulanyelwayo, nayimimoya nalulwandle." Abaphethwe zidemoni baseGadara. Uthe akufika ngaphesheya ezweni lamaGegasi, kwaqubisana naye abantu ababini abaphethwe zidemoni, bephuma emangcwabeni, belugcalagcala, kwade kwayinkohla ukuba kudlule umntu ngaloo ndlela. Basuka bakhala besithi, "Yintoni na enathi nawe, Yesu, Nyana kaThixo?"
apha uzokusithuthumbisa na phambi kwelona xesha. Bekutsho ke mgama kubo ugxoba olukhulu lwehagu lusidla. Zaye ke iidemoni zimbongoza zisithi, ukuba uyasikhupha sivumele siye kungena elugxobeni lwehagu oluya. Wathi kuzo, yiyani. Zaphuma ke zaya kungena elugxobeni lwehagu. Lwasuka lonke ugxoba lwehagu lwaphaphatheka lwehla eweni, lwela elwandle, zatshabalala emanzini. Bathe ke abo babezalusa basaba, baya ekhaya babika into yonke, kwanendawo yababephethwe ziidemoni. Wasuka wonke umzi waphuma waya kumhlangabeza uYesu. Bathi bakumbona bambongoza ukuba agqithe kuloo mida yabo, ukuphiliswa konedumbe. Engenile ke emkhombeni, wawela weza kufika emzini wakowabo. Ke kaloku bazisa kuye umntu onedumbe, elele elukhokhweni. UYesu elibona ukholo lwabo, wathi kuye onedumbe, mntwana wam, yomelela, zixolelwe izono zakho. Besuka ababhali abathile bathi phakathi kwabo, lo uyanyelisa. UYesu ezibona iingcingane zabo, wathi, yini na ukuba nicinge izinto ezikhohlakeleyo ezintliziyweni? Kuba okukhona kulula kukuphi na, kukho ukuthi zixolelwe izono zakho, kukho nokuthi vuka uhambe. Kodwa ukuze nazi ukuba unalo igunya emhlabeni uNyana womntu lokuxolela izono, selesithi konedumbe, vuka uthabathe ukhuko lwakho uye endlini yakho. Wavuka ke wemka waya endlini yakhe. Zikubonile ke oko izihlwele zamangaliswa, zamzukisa uThixo obanike abantu igunya elingaka. Ukubizwa kukaMateyu. Edlula apho uYesu wabona umntu ehleli endaweni yerhafu okuthiwa nguMateyu. Athi kuye, ndilandele. Wesuka ke wamlandela. Kwathi akubona ukuba uhleli ngasesithebeni endlwini, kwabonakala into eninzi yababuthi berhafu naboni. Yeza yahlala ndawonye noYesu nabafundi bakhe. Bakukubona oko abaFarisi bathi kubafundi bakhe, kungani na ukuba umfundisi wenu adle nababuthi berhafu naboni? Ekuvile ke uYesu oko, wathi kubo, akufuneki gqirha kwabaphilileyo, ndifuneka kwabafayo. Khaniye nifunde ukuba kukuthini na ukuthi ndithanda inceba, andithandi mbingelelo. Kuba ndize kubiza amalungisa, ndize kubiza aboni ukuba baguquke. Ukuzila ukudla. Baze bafika kuye abafundi bakaYohane besithi, kungani na ukuba sizile ukudla kaninzi thina nabaFarisi, kanti bona abafundi bakho abakuzili? Wathi uYesu kubo, banako yini na abegumbi lomtshakazi ukukhedama logama umyeni asenabo? Kodwa kuya kufika mihla awothi asuswe kubo umyeni, bandule ke ukuzila. Akukho ke ubeka isiziba somchako omtsha engutyeni endala, kuba eso sifakiweyo siyakrazula engutyeni, sibe sibi nokunye isikroba. Kanjalo ayithiwa iwayini entsha ezintsubeni ezindala. Kwenziwe njalo zingagxabhuka iintsuba, iphalale iwayini, zitshabalale iintsuba. Yona iwayini entsha ithiwa ezintsubeni ezintsha, zigcinakale ezo nto zombini. Intokazi eyayinethombe legazi, intombi kaYayiro, akubona ukuba uyazithetha ezi zinto kubo, nanko kusiza umphathi waqubutha kuye, esithi, intombi yam ibhubhe ngoku, yiza ubeke isandla sakho phezu kwayo yophila. Wesuka uYesu wamlandela.
kwanabafundi bakhe. Nanko kusiza ntokazi ithile eyayinethumba legazi iminyaka 12. Yafika ngasemva yachukumisa umqukumbelo wengubo yakhe, kuba ibisithi ngaphakathi kwayo, ukuba ndithe ndachukumisa ingubo yakhe nje kodwa nophiliso. Wajika uYesu wayibona wathi, "Ntombi yam, yomelela, ukholo lwakho lukusindisile." Yasindiswa loo ntokazi kwangelo lixa. Uthe akufika uYesu endlwini yomphathi, wazibona iingwali nabantu abaninzi bephithizela. Athi kubo, "Khwelelani, kuba intombazana ayifile, ilele." Basuka bamwa ngentsini. Uthe ke bakukhutshelwa ngaphandle abantu, wangena, wayibamba ngesandla, yaze yavuka intombazana leyo. Lwaze lwaphuma udumo lwale nto lwaya kuwo wonke umhlaba. Ukuphiliswa kweemfama ezimbini nesidenge. Uthe ke akuba edlula apho uYesu walandelwa ziimfama ezimbini zidanduluka, zisithi, "Senzele inceba, nyana kaDavide." Zithe akungena ke endlwini, zeza kufika kuye iimfama. Athi kuzo uYesu, "Niyakholwa na ukuba ndinako ukwenza oko?" Zithe kuye, "Ewe, Nkosi." Wandula ukuwachukumisa amehlo azo esithi, "Ngokholo lwenu makwenzeke kuni." Avuleka ke amehlo azo, waza uYesu waziyala kalukhuni esithi, "Lumkani, ingaziwa mntu ke le nto." Kodwa zona zaphuma zalubhengeza udumo lwakhe kuwo wonke lo mhlaba. Ke kaloku zakubona ukuba ziyaphuma, kwabonakala kuziswa kuye umntu osisidenge ophethwe yidemoni. Kwathi yakukhutshwa idemoni, sathetha isidenge, zamangaliswa izihlwele, zisithi, "Akuzange kubonwe okunje kwaSirayeli." Ke bona abaFarisi babesithi, "Iidemoni ezi uzikhupha ngaye umphathi weedemoni." Isivuno nabasebenzi baso. Waye uYesu eyihamba yonke imizi nemizana, efundisa ezindlwini zabo zesikhongo, evakalisa iindaba ezilungileyo zobukumkani, ephilisa izifo zonke nezikhuhlane zonke ebantwini. Wathi akuzibona izihlwele, wasikwa yimfesane zizo, ngokuba zibe zityhafile, zichithakele ngokwezimvu ezingenamalusi. Aze athi kubafundi bakhe, "Ukuvuna okunene kuninzi, kodwa bona abasebenzi bambalwa. Khungani ngoko enkosini yokuvuna, ikhuphe abasebenzi, baye ekuvuneni kwayo." Abafundi abali-12 nokuthunywa kwabo. Waze wababizela kuye abafundi bakhe abali-12, wabanika igunya komoya abangcolileyo ukuze babakhuphe, nelokuphilisa izifo nezikhuhlane zonke. Amagama ke abapostile abo bali-12 ngawo la: owokuqala, uSimon ekuthiwa nguPetros, noAndreya umzalwane wakhe, uYakobi kaZebhedi noYohane umzalwane wakhe, uFiliphu noBhartholomeyu, uThomas noMateyu umbuthi werhafu, uYakobi noAlifeyu noLebheyu ogama linguLimbi longuThadeyu, uSimon umKanani, noYuda Iskariyothi lowo wamngcwatshayo. Abo 12 wabathuma uYesu akuba ebayalile, wathi, "Ze ningasingi endleleni yentlanga, ningangeni nasemzini wamaSamariya. Yiyani ke kanye kwizimvu ezilahlekileyo zendlu kaSirayeli. Ekuhambeni kwenu ke vakalisani nisithi, ubukumkani bamazulu busondele. Philisani imilwele, hlambululani abaneqhenqa, vusani abafileyo, khuphani iidemoni, namkele ngesisa, yiphani ngesisa. Ningaziqwebeli igolide nesilivere nalubhedu emibhenqweni yenu.
nangxowa-yandlela nangubo zangaphantsi ngambini nambadada namsimelelo kuba umsebenzi ufanelwe kukudla kwakhe. Emzini ke enithe nangena kuwo nokuba kusemzaneni, ize nibuzise ukuba ngubani na kuwo ofanelekileyo, nihlale ke khona apho nide nimke. Ekungeneni kwenu ke endlwini ize niyibulise. Ukuba ke ifanelekile indlu leyo, malube phezu kwayo uxolo lwenu. Ukuba ayifanelekile, uxolo lwenu malubuyele kwakuni. Nothe akawamkela, akaweva amazwi enu, nakuphuma kuloo ndlu nakuloo mzi, vuthululani uthuli lweenyawo zenu. Inene ndithi kuni, koba nokunyamezeleka okomhlaba waseSodom nowaseGomora ngomhla womgwebo kunokwakuloo mzi. Yabonani, mna ndinithuma njengezimvu phakathi kweengcuka, ngoko yibani nobulumko njengeenyoka, nibe njengamahobe ukungabi nabuqhinga. Balumkeleni ke abantu, kuba baya kuninikela ezintlanganisweni zamatyala, banityakatye ezindlwini zabo zezikhungu. Naye ke niya kusiwa phambi kwabalawuli nokumkani ngenxa yam, ze kube bubungqina kubo nakuzo iintlanga. Xa sukuba ke beninikela, ize ningaxhaleli ukuba nothetha ngakuphi na, ngokuba nothetha ntoni na, kuba niya kunikwa ngelo lixa oko nothetha khona. Kuba asinini abathethayo, nguMoya kaYihlo othethayo ngaphakathi kwenu. Ke kaloku umzalwane uya kunikela umzalwane ekufeni, aze uyise anikele umntwana, bathi nabantwana basuke phezu kwabazali bababulalisise. Niya kuthiywa ngabantu bonke ngenxa yegama lam, ke onyamezelayo kwada kwaba kwasekupheleni uya kusindiswa yena. Xa sukuba ke benitshutshisa kuloo mzi, sabelani kuwumbi, kuba inene ndithi kuni, aniyi kukha niyigqibe imizi yakwaSirayeli engekafiki uNyana womntu. Akukho mfundi mkhulu kunomfundisi wakhe, akukho mkhonzi mkhulu kunenkosi yakhe. Kumanele umfundi ukuba abe njengomfundisi wakhe, nomkhonzi ukuba abe njengenkosi yakhe. Ukuba umninindlu bambize ngoBhelizebhuli, akukhona bobabiza ngaye yini na abo bendlu yakhe. Musani ukuboyika ngoko, kuba akukho nto igutyungelweyo ingayi kutyhilwa, nefihlakeleyo ingayi kwaziwa. Oko ndikuthetha kuni emnyameni, kuxeleni emhlotsheni, noko nikuvayo endlebeni, kumemezeni phezu kwendlu. Ningaboyiki aba babulala umzimba, kodwa bengenako ukuwubulala wona umphefumlo. Yoyikani ke kanye lowo unako ukutshabalalisa umphefumlo kwanomzimba esihogweni somlilo. Abathengiswa ngepeni na oongqatyana ababini? Kanti akuyi kuwa namnye kubo emhlabeni ngaphandle koYihlo. Nina ke kwaneenwele ezo zentloko yenu zibaliwe zonke. Musani ukoyika ngoko, nibagqithile oongxatyana abaninzi nina. Wonke umntu ngoko oya kundivuma phambi kwabantu, ndiya kumvuma nam phambi koBawo osemazulwini. Osukuba ke eya kundikhanyela phambi kwabantu, ndiya kumkhanyela nam phambi koBawo osemazulwini. Ningabi ndize kungenisa uxolo emhlabeni, ndize kungenisa luxolo, ndize kungenisa ikrele. Kuba ndize kubambanisa umntu noyise, intombi nonina, umolokazana noninazala. Zaye iintshaba zomntu ziya kuba ngabendlu yakhe. Lowo uthanda uyise nokuba ngunina kunam akandifanele mna, nalowo uthanda unyana wakhe nokuba yintombi yakhe kunam akandifanele mna. Nongawuthabathiyo umnqamlezo wakhe alandele emva kwam akandifanele mna. Lowo uwufumeneyo umphefumlo wakhe
wolahlekelwa nguwo, nalowo ulahlileyo umphefumlo wakhe ngenxa yam uya kuwufumana. Lowo wamkela nina wamkela mna, nalowo wamkela mna wamkela owandithumayo. Lowo wamkela umprofethi egameni lomprofethi uya kwamkela umvuzo womprofethi, nalowo wamkela ilungisa egameni lelungisa uya kwamkela umvuzo welungisa. Nothe waseza noko amnye waba bangabona bancinane indebe yodwa yamazwi abandayo egameni lomfundi, inene ndithi kuni akayi kukha alahlekelwe ngumvuzo wakhe. Kanti xeshikweni uYesu ebegqibile ukubamisela abafundi bakhe abali-12, wesuka apho waya kufundisa nokushumayela emizini yabo. UYohane uMbhaptizi uthumela abafundi ababini kuYesu. Ke kaloku uYohane eyive esentolongweni imisebenzi kaKristu, wesusa ababini kubafundi bakhe wathi kuye, "Wena ungulowo uzayo na? Silinde wumbi kusini na?" Waphendula uYesu wathi kubo, "Hambani niyokumbikela uYohane izinto enizivayo nizibonileyo. Iimfama ziyabuya zibone, neziqhwala ziyahamba, abaneqhenqa bayahlanjululwa, nezithulu ziyeva, abafileyo bayavuswa, namahlwempu ayazishunyayezwa iindaba ezilungileyo. Unoyolo othe akakhutyekiswa ndini." Bakubona ukuba bayemka abo, waqala uYesu wathi kwizihlwele ngaye uYohane, "Naye niphuma nisiya kubona ntoni na entlango? Yabe iyingcongolo na izanyazanyiswa ngumoya? Naye niphuma nisiya kubona ntoni na kodwa? Yabe ingumntu ovethe ingubo ezitofotofo na? Yabonani, abo bambatha ezitofotofo baba sezindlwini zokumkani bona. Naye niphuma nisiya kubona ntoni na kodwa? Yabe ingumprofeti na? Ewe, ndithi kuni, node wagqithisa kumprofeti. Kuba lo ngulowo kubhaliweyo ngaye kwathiwa, yabona, mna ndiyasithuma isithunywa sam ngaphambi kobuso bakho, esiya kuyilungisa indlela yakho phambi kwakho. Inene ndithi kuni, phakathi kwabo bazelweyo ngabafazi akuvelanga mkhulu kunoYohane uMbhaptizi, kanti ke nomncinane kwabanye ebukumkanini bamazulu mkhulu kunaye. Ususela ke kwimihla kaYohane uMbhaptizi kude kube kaloku nje, ubukumkani bamazulu buyagonyamelwa. Bathi abagonyameli babuthimbe, kuba bonke abaprofeti nomthetho baprofeta kwade kwakho uYohane. Kananjalo ukuba niyavuma ukukwamkela oko, yena ngu-Eliya lo bekuthiwa uza kufika. Lowo uneendlebe zokuva makeve. Ke kaloku ndiya kusifanisa nantoni na esi sizukulwane? Sifana namakhwenkwana ehleli ezindaweni zembutho, ekhwaza abalingane bawo esithi, sanigwalela, naza nina anaduda, sanihlabela isililo, naze nina anambambazela. Kuba uYohane weza engadli, engaseli, basuka bathi unedimoni. Unyana womntu yena weza esidla, esela, basuka bathi khanibone umntu olidla-kudla, olisela wayini, umhlobo wabuthi berhafu naboni, ubulumko bugwetyelwe ukuvela ebantwaneni babo. Imizi emithathu engavumi ukuguquka. Waze waqala ukuyidubula loo mizi yayenzeke kuyo inkohliso yemisebenzi yakhe yamandla ngokuba ingaguqukanga, esithi, Yeha wena Korazini, yeha wena Bhetesayida, ngokuba imisebenzi yamandla eyenzeke kuni, ukuba yayenzeke eTire naseSidoni, ingeyaguquka kudala loo mizi ngeengubo ezirhwexayo nangothuthu. Ke ndithi kuni,
kuya kuba nokunyamezeleka kwiTyire nakwiSidon ngomhla womgwebo kunani. Nawe Kapernawum uphakanyiselwe ezulwini, uya kuphoselwa phantsi kwelabafileyo ngokuba imisebenzi yamandla eyenzeke kuwe ukuba yayenzeke eSodom inge ihleli kwada kwabanamhla, ke ndithi kuni kuya kuba nokunyamezeleka komhlaba waseSodom ngomhla womgwebo kunawe. Ngelo xesha waphendula uYesu wathi, ndiyabulela kuwe Bawo, Nkosi yamazulu nehlabathi, ngokuba ezi zinto wazifihlayo kwizilumko nakwingqondi wazityhilela intsana. Ewe Bawo, ngokuba kwakholeka phambi kwakho ukuba kube njalo. Zonke izinto zinikelwe kum nguBawo, kanjalo akukho umaziyo uNyana kuphela nguYise, akukho umaziyo uYise kuphela nguNyana, nalowo athi uNyana athande ukumtyhilela. Idyokhwe kaYesu. Yizani kum nonke nina nibulelekayo nisindwayo ngumthwalo ndoninika ukuphumla. Thabathani idyokhwe yam niyithwale, nifunde kum, ngokuba ndinobulali, ndithobekile ngentliziyo, noyifumanela ukuphumla imiphefumlo yenu, kuba idyokhwe yam imnandi nomthwalo wam ulula. uYesu uyinkosi yeSabatha. Ngelo xesha uYesu wacanda emasimini ngeSabatha, baye ke abafundi bakhe belambile, baqala ukukha izikhwebu, badla. Ke kaloku abaFarisi bakukubona oko, bathi kuye, uyabona abafundi bakho benza oko kungavumelekileyo ukwenziwa ngeSabatha. Wathi ke kubo, aniyilisanga na into awayenzayo uDavide xa walambayo yena nabo babenaye, okokuba wangena endlwini kaThixo wazidla izonka ezibekwa phambi koThixo, ekube kungavumelekile ukuba azidle yena kwanabo babenaye, kuvumelekele ababingeleli bodwa? Anilisanga na emthethweni ukuba ngeSabatha ababingeleli etempileni bayayingcolisa iSabatha, bangaziyeki tyala noko? Ndithi ke kuni, omkhulu kunayo itempile ukho apha. Ukuba ke nibe nikwazile ukuba kuthini na ukuthi ndithanda inceba, andithandi mbingelelo, ningabagwebanga abangenatyala, kuba uNyana womntu uyinkosi yayo neSabatha. Ukuphiliswa kowome isandla. Esukile ke apho waya kungena endlwini yabo yesikhungo. Kwabonakala kukho umntu owome isandla, baza bambuza besithi, kuvumelekile na ukuphilisa ngeSabatha, ukuze bammangalele. Wathi ke kubo, kuni apha nguwuphi na umntu ongethi enemvu inye, yaza yona yeyela emahadini ngeSabatha, angayibambi ayirhole? Ubeke phi na ke umntu ukuyigqitha imvu? Ngoko ke kuvumelekile ukwenza okulungileyo ngeSabatha. Aze athi kumntu lowo, solule isandla sakho, wasolula, sabuya saphila ke, saba kwanjengesinye. Bathi ke abaFarisi babhonga ngaye bakuphuma ukuze bamtshabalalise. Uthe ke uYesu ekwazi oko wemka apho, walandelwa ngabantu abaninzi, wabaphilisa bonke, wabakhalimela ukuba bangamtyhili, ukuze kuzaliseke okwathethwayo ngoIsaya umprofeti esithi, yabonani umkhonzi wam endimnyulileyo, intanda yam ukholisiweyo yiyo umphefumlo wam. Ndiya kumbeka umoya wam phezu kwakhe. Waye eyakuzibikela intlanga umgwebo. Akayi kuphika, akayi kungcangaza, akukho mntu uya kuliva ilizwi lakhe ezitratweni. Ingcongolo ityumkileyo akayi kuyaphula, nomsondo oqhumayo akayi kuwucima, ade awuphumelelisele ukoyiseni umgwebo. Kanjalo ziya kuthembela egameni lakhe iintlanga. AbaFarisi banyelisa uThixo. Kwaze kwaziswa kuye ophethwe yidemoni eyimfama esisidenge, wamphilisa, wada lowo uyimfama usisidenge wathetha, wabona nokubona. Zathi nxa ke zonke izihlwele zathi,
ngunyana kaDavide kanti nalo. Kodwa bona abaFarisi bakuva bathi lo yena akazikhuphi iidemoni, kuphela kungoBhelizebhule umphathi weedemoni. Uthe ke uYesu ezazi iingcingane zabo wathi kubo, ubukumkani bonke obahlulelene bodwa buyaphanza, nomzi wonke nendlu yonke eyahlulelene yodwa ayisayi kuma. Ukuba ke uSathana ukhupha uSathana wahlulelene yedwa, bothini na ngoko ukuma ubukumkani bakhe? Ukuba mna ndizikhupha iidemoni ngoBhelizebhule, bazikhupha ngabani na oonyana benu? Ngenxa yoko baya kuba ngabagwebi benu bona. Kodwa ukuba ndizikhupha iidemoni ngomoya kaThixo mna, ngoko bunifikele kanti ubukumkani bukaThixo. Angathini na umntu ukuba nako ukungena endlwini yegorha elo, ayiphange impahla yalo, ukuba akathanga tanci alibophe igorha, andule ke ukuyiphanga indlu yalo? Lowo ungengakum uchasene nam, nalowo ungandibuthisiyo uyachitha-chitha. Ngenxa yoko ndithi kuni, konke ukona nokunyelisa bokuxolelwa abantu, kodwa khona ukumnyelisa uMoya Oyingcwele abasayi kuxolelwa abantu. Nothe wathetha ilizwi elichasene nonyana womntu uya kuxolelwa, kodwa uthe wathetha elichasene noMoya Oyingcwele akasayi kuxolelwa yena, nakweli phakade nakwelo lizayo. Imithi neziqhamo. Wenzeni mhle umthi nesiqhamo sawo sibe sihle, nithi mhlawumbi niwenze mbi umthi nesiqhamo sawo sibe sibi, kuba umthi waziwa ngesiqhamo sawo. Mzalandini yamarhamba, ningathini na ukuba nako ukuthetha izinto ezilungileyo nikhohlakele nje? Kuba umlomo uthetha ngokuphuphuma kwentliziyo. Umntu olungileyo ebuncwaneni obulungileyo bentliziyo yakhe ukhupha izinto ezilungileyo, nomntu okhohlakeleyo ebuncwaneni obukhohlakeleyo ukhupha izinto ezikhohlakeleyo. Ndithi ke kuni, onke amazwi angewami abathe bawathetha abantu baya kuphendula ngawo ngomhla womgwebo, kuba ngawo amazwi akho uya kugwetyelwa, nangawo amazwi akho uya kugwetywa. Umqondiso kaYona. Kwaza kwaphendula abathile bakubabhali nabaFarisi besithi, Mfundisi, singabona umqondiso uvela kuwe. Waphendula wathi kubo, isizukulwana esingendawo esikrexezayo singxamele umqondiso. Ke asiyi kunikwa mqondiso ungenguwo umqondiso kaYona umprofeti. Kuba njengokuba uYona ebemini ntathu nabusuku buthathu esuswini sentlanzi enkulu, kwangokunjalo uNyana womntu woba mini ntathu nabusuku buthathu embilinini womhlaba. Amadoda aseNineve aya kusuka eme ngomgwebo nesizukulwane asigwebe, ngokuba aguquka wona ngomemezo lukaYona, ke omkhulu kunoYona nanku apha. Ukumkanikazi welasezantsi uya kusuka eme ngomgwebo nesizukulwane asigwebe, ngokuba wavela eziphelweni zomhlaba, esiza kuva ubulumko bukaSolomoni, kanti ke omkhulu kunoSolomoni nanku apha. Xa uthe ke waphuma uMoya Ongcolileyo emntwini, ucanda ezindaweni ezingenamanzi, ufuna ukuphumla, ungakufumani, uze uthi, ndiyakubuyela kwasendlwini yam endaphuma kuyo. Uthi ke kwakufika uyifumane ize itshayelwe, ivathisiwe. Wandule ke ukuya uthabathe, uze nabanye oomoya abasixhenxe abakhohlakeleyo kunawo bangene beme khona, lize ikamva laloo mntu libe libi kunesiqaleko sakhe. Kuya kuba njalo nakwesi
sizukulwane singendawo, izizalwane zenene zikaYesu. Akubona ukuba usathetha nendimbane ezo, kwathi thaphu unina nabazalwane bakhe bema ngaphandle befuna ukuthetha naye. Wathi ke othile kuye, nanku unyoko nabazalwane bakho bemi ngaphandle befuna ukuthetha nawe. Uphendule ke wathi kulowo ubemxelele, ngubani na uma kanjalo, ngoobani na abazalwane bam? Esolule isandla sakhe phezu kwabafundi bakhe, uthe, nanku uma nabazalwane bam. Kuba osukuba ekwenza ukuthanda kukaBawo osemazulwini, yena lowo ngumzalwane wam nodadewethu noma. Umzekeliso womhlwayeli. Ke kaloku kwangaloo mini waphuma uYesu endlwini waya wahlala ngaselwandle. Wahlanganisana kuye abantu abaninzi, wada yena wangena emkhombeni wahlala phantsi. Zathi zonke izihlwele zema elunxwemeni. Wathetha kubo iindawo ezininzi ngemizekeliso esithi, yabonwani, umhlwayeli waphuma wayokuhlwayela. Ekuhlwayeleni kwakhe inxalenye yeenkozo zawa ngasendleleni, zeza iintaka zayidla zayigqiba. Ezinye ke zawa ezindaweni ezilulwalwa, apho bezingenamhlaba mininzi. Zaphuma ke kwa oko ngenxa yokuba bezingenabunzulu bamhlaba. Zathi ke lakuphuma ilanga zatsha, zaza ngenxa yokuba zingenangcambu, zoma kwaphela. Ezinye ke zawa emithaneni enameva, yaza imithana enameva yakhula yaziminxa. Ezinye ke zawa kuwo wona umhlaba omhle, zanika isiqhamo, olunye lwanika 100, olunye 60, nolunye 30. Lowo uneendlebe zokuva makeve. Beza abafundi bakhe kuye, kungani na ukuba uthethe kubo ngemizekeliso? Waphendula ke wathi kubo, kungokuba nikuphiwe nina ukuzazi iimfihlelo zobukumkani bamazulu, babe ke bona bengaziphiwanga. Kuba osukuba enako, yena uyakuphiwa, aze abe nakho ngokugqithisileyo. Kodwa osukuba engenakho, uyakuhluthwa kwanoko anako. Ngenxa yoko ndithetha nabo ngemizekeliso, ngokuba bebona nje bengaboni, besiva nje bengeva, bengaqondi nokuqonda. Siza lisekele kubo ke isiprofeto sika-Isaya esithi, ukuva niyakuva ningakhe niqonde, nithi nibona nje nibone ningakhe niqiqe. Kuba intliziyo yaba bantu ithe fithi kukutyeba, beva ngeendlebe ezithe nkqi, bayawacima namehlo abo, hleze babone ngamehlo, beve ngeendlebe, baqonde ngentliziyo, bajike, ndibaphilise. Kodwa nina anethamsanqa amehlo enu ngokuba ebona, neendlebe zenu ngokuba zisiva. Kuba ndithi kuni inene, baninzi abaprofeti nabantu abangamalungisa abanqwenelayo ukuzibona izinto enizibonayo, abazibona, nokuziva izinto enizivayo, abaziva. Nina ngoko uveni umzekeliso womhlwayeli. Akubona ukuba ubani uyaliva ilizwi lobukumkani engaliqondi, uyafika ongendawo alihluthe, okuhlwayelwe entliziyweni yakhe. Lo nguye lowo wahlwayela ngasendleleni, lowo ke uhlwayelwa ezindaweni ezilulwalwa, ngulo ulivayo ilizwi, alamkele kwa oko ngovuyo, abe ke engenangcambu ngaphakathi kwakhe, eme umzuzwana kodwa. Uthi ke kwakuhlwa imbandezelo nokuba ziintshutshiso ngenxa yelizwi, akhutyekiswe kwa oko. Lowo ke uhlwayelwe emithaneni enameva, ngulo ulivayo ilizwi, lithi ke ixhala leliphakade nokulukuhla ubutyebi,
uliminxe ilizwi lisuke lingabi nasiqhamo. Lowo ke uhlwayelwe kuwo umhlaba omhle ngulo ulivayo ilizwi aliqonde, othi yena okunene axakathe iziqhamo, omnye ke enze 100, omnye 60, nomnye 30. Umzekeliso womdiza. Wababekela omnye umzekeliso esithi, ubukumkani bamazulu bufanekiswa nomntu owahlwayela imbewu entle entsimini yakhe. Uthe ke xa baleleyo abantu, lwafika utshaba lwakhe, lwahlwayela umdiza phakathi kwengqolowa lwemka. Ithe ke yakudubula, yakuba neenkozo, wandula ukubonakala nomdiza. Bezile ke abakhonzi bomninindlu bathi kuye, "Nkosi, ubungahlwayelanga imbewu entle nina entsimini yakho, phofu iwuzuze phi na umdiza?" Wathi ke kubo, "Ngumntu olutshaba owenze le nto." Bathi ke abakhonzi kuye, "Uyathanda na ke ukuba siye siwubuthe?" Uthe ke, "Hayi, hleze nithi xa niwubuthayo umdiza, nincothule nengqolowa kunye nawo. Yekani kukhule ndawonye kokubini, kude kube sekuvuneni. Ngenxa ke lokuvuna ndothi kubavuni, buthani kuqala umdiza, niwubophe ube zizithungu, utshiswe, kodwa yona ingqolowa ihlanganiseleni kuvimba wam." Umzekeliso wokhozo lwemostadi nowegwele. Wababekela omnye umzekeliso esithi, ubukumkani bamazulu bufana nokhozo lwemostadi awaluthabathayo umntu, waluhlwayela entsimini yakhe. Lona luluncinane okunene kuzo zonke imbewu, kodwa xa luthe lwahluma luyayidlula imifuno ngobukhulu, lube ngumthi ngokokude iintaka zezulu zize zihlale emasebeni awo. Wathetha omnye umzekeliso kubo esithi, ubukumkani bamazulu bufana negwele awalithabathayo umfazi, walifihla ezilinganisweni zozithathu zomgubo, wada wabaliswa uphela. Ezi ndawo zonke uYesu wazithetha ngemizekeliso kuzo izihlwele, akathethanga kungengamzekeliso kuzo, ukuze kuzaliseke okwathethwayo ngumprofethi esithi, "Ndiyakuvula ngemizekeliso umlomo wam, ndiya kukhupha izinto ezazifihliwe kwasekusekweni kwehlabathi." Inkcazo yomzekelo womdiza. Waza uYesu akuzindulula izihlwele, wangena endlwini. Beza kuye abafundi bakhe besithi, "Sixelele umzekeliso womdiza wentsimi." Uphendula ke wathi kubo, "Lo uhlwayela imbewu entle ngunyana womntu. Intsimi ke lihlabathi. Imbewu ke entle ngoonyana bokumkani abo. Umdiza ke ngoonyana bongendawo. Utshaba ke olwaluhlwayelayo wona ngumtyholi. Ukuvuna ke kukupheliswa kwephakade eli. Abavuni ke zizithunywa zezulu. Njengokuba ngoko ubuthwa umdiza utshiswe ngomlilo, uyakuba njalo ekuphelisweni kweli phakade. Unyana womntu uyakuthuma izithunywa zakhe zize zibuthe, zikhuphe ebukumkanini bakhe zonke izikhubekiso nabo benza okuchasene nomthetho, zibaphose ezikweni lomlilo. Khona apho kuya kubakho ukulila nokutshixiza kwamazinyo. Ayakwandula ke amalungisa ukubengezela njengelanga ebukumkanini boyise wawo. Lowo uneendlebe zokuva makeve.